Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Aijjar ziyán news eriya foila cúrur mazé ASEANor boiçókor babute de asé hóbor. Tóile ASEANor boiçók 3 tarík óite 5 tarík fon soillé. Tóile éçe de asé Amerika, Japan, South Korea, European Union, Russia Federation, China, ASEANor 10 dec baade Eciyar India, Pakistan, Sri Lanka, yar baade Bangladec, endilla dec ókkolor foreign minister ókkol házir óiye. Tóile ASEANor mamalar mazé, ASEANor mazé ehón soledde crisis beci dhoóñr. Bormar mamala ibá de asé ki issue, tóile yar baade Taiwan, tóile issue iín dhoóñr de tolla buli, tóile ASEANor mazé mamala iínoré resolving goríbolla, tóile Amerika supporter decó ar de asé éçe de asé házir accíl. Tóile ASEANor bútore Borma baade baki beggún Bormare suspend goijjé Malaysia. Tóile ASEANor bútore Singapore strongly de asé condemn goijjé, Bormare de asé murder goijjé de siyasati, de asé politician ókkolore, ar de asé endilla Indonesia, Malaysia, tóile tará kothor de asé faisala, muúntu aiyér de no, zibá niki last ASEANor de asé Cambodiar ukkadagirir last meeting solibó de ibát honó ekkán decision tará loibó. Bormaye zodi éçe bútore mamalare resolving no goródde óile, yián taráttu faisala óiye. Bormaye zodi mamala cánti firai no anódde óile, tóile muúntu aiyér de boiçók ibár mazé ASEANe faisala loibó, yar baade ASEANor chairman i Indonesiar átot zaibógoi. Tóile yiánor zoriya yar age Bormar terrorist Min Aung Hlaing nize Jakarta meetingot zaiyóre fañssán ziín census mane terms goijjíl de asé, iínor ekkánor tará implementation no gorér, iínor ekkánor de no mane. Tóile yián ASEANottú matá hóraf. Tóile yiánolla buli Amerika, tóile ar Australia, Japan, South Korea, European, G7or leader ókkol, ar ASEANor leader ókkol, Eciyar leader ókkol, tará beggún házir accíl de. Tóile ekkán solution tará tuaibólla. Toi yiánor mazé ekkán uddúa solution tará de asé kamiyabir sáte aní no failleyó, lekin Bormar uore hóbordari uddúa action plan olla tará furafuri toiyar gorí, kucíc gorí zar buliyóre hoiyé. Tóile arekkán clear gorí onoráre, ASEANor boiçókor mazé Russia foóñiccé, Russiar de asé Sergei zibá asé foreign minister, tóile éçe Chinar foreign minister Wang Yi, Amerikar foreign minister, Singaporor foreign minister, Malaysiar foreign minister, ar de asé Cambodiar prime minister. Tóile ítara kisimor kisimor sideline boiçók ókkol goijjé, Bormar issue otó Taiwanor issue r uore. Tóile yiánor mazé ítara kiyólla kiyé de asé hotá hoiyé, kiyólla kiyé hotá no hoó. Tóile beggúne hás gorí Russia otó Chinar uore de asé kefa accíl, zetukkún leader ókkol accíl, beggúne tarár uore de asé bonnozore saiyé, tóile tarár loi millé de hotá hoiyé de éçe foijjonto tarár de asé body language zibá asé, ibáre Russiar foreign minister or body language ar Chinar foreign minister or body language tarár beci de asé hóraf halot guzoijjé de endilla meeting or mazé dahá giyé. Tóile ibá ítarar zibá niki group photo zibá goijjé ibár mazé, tóile handshake mane át milai de éçe foijjonto, tóile kisimor kisimor torika loiyóre tará de asé daháiye. Tóile yián ekkán uddúa tará de asé Russia otó Chinar uore narazgiri zahir goijjé de yián de asé beggúnot de asé tarár de asé face loiyóre buzá giyé yián de asé part of the analysis gorí ókkole yiánor uore de asé fully, tará de asé tará ziín niki át milai de endilla photo ókkol iínor uore tará criticize goijjé, endilla analysis gorí baade de asé iínoré tuli dóijje. Tóile ehón Bormar bútoror news, Kachin Independence Army, KIA, hítarar torfóttu Bormar militaryr camp or mazé hámla goríyóre 11 zon Bormar military re dóri ziyata dóri loi giyé hoiyé. Tóile aró sar saman ókkol, ar de asé endilla átiyar ókkol, endilla bout sis ókkol hásil goijjé military camp, military dóri loi zaigói, military camp manore fura de félaiye yián hoó. Tóile Bormar military ókkolor PDF ar Lungezu ziín niki Bormar mazé ethnic minority ókkol asé, ítara furafuri átiyar loiyóre Bormar military ókkolore mu báñga juab dedde yián clear. Tóile PDF, Pesu Kakwere, Tatmadaw People Defense Force, de asé endilla Kachin Independence Army, endilla aró oinno oinno army ókkol beggúne de asé Bormar military re gúm háram gorí felaiyé dé yián kiliyar. Tóile Bormar hár ekkán state or mazé, fottí ekkán prenor mazé ful mukabela de asé Bormar military loi gorér. Tóile yiánor mazé hono niccíndo ar hono doubt sára Bormar military ókkolore hóraiyóre Bormar public, ítara public or mandate loiyóre general strike gorér, ar de asé Generation Z buli hoó, Pesu Kakuer Tatmadaw buli hoó, ítara Bormar azadi military re hótom gorí, ankorib time or bútore Bormar military re de asé hótom goríyóre Bormar mazé sóiyi democracy firai aníbo dé yián de asé kiliyar gorí foto gorí dahá za, analysis gorí yóddo, part ókkole kiliyar gorí dé, zendilla system loiyóre Bormar hár ekkán state or mazé national unity government or under control or mazé tarar command or uore endilla tarar defence ministry, defence budget loiyóre ar de asé endilla tarar foreign ministry oddo internal government hísabe tara de asé duniyar recognition oddo ar de asé zendilla goríyóre tara muúmikká zar. Tóile ehón recently time inor mazé Bormar NUG government ore fura duniyar mazé beci beci dec ókkole, powerful dec ókkole tarare office der, tarare modot gorer, tarare bout dhoilla kucíc tarare de asé sáth ókkol di zar. Íba moral support buli hoó, political support buli hoó, tarare financial support buli hoó. Tóile NUG re de asé foreign ze tara lobby gorer, advocacy gorer, NUG government olla foreign minister óite cúru gorí human right minister Aung Myo Min óite, tóile tara fura de asé strong mozbutir sáte duniyar loi taalukot goríyóre tara de asé military r against or mazé tara hala awareness oddo campaign goríyóre tara de asé ham gorí zar dé tolla Bormar mazé, Bormar mustakbel, Bormar anewala generation ókkolor mustakbel, Bormar ehón youth ókkolor átot, youth ókkol de tara CDM, CRPH, Generation Z, yar bade de asé NUG r under e. Tóile ítara military council ore hótom goríbolla fura de asé toiyarir sáte gorí zar. Tóile yiánor zoriya Bormar mazé hono sondo sára de asé sóiyi democracy firi aite muckil no óibo. Kiyólla NUG hoódde ítara public fura Bormar mazé 53 million manúic asé, military 2-3 lak asé, tóile 53 million manúicor bútore 52 million 5 lak manúic NUG r sáth or mazé ar 5 lak manúic, ar 5 lak military. Tóile except military eddo hozzon extremist sára 1000, 2000 aní, yián laingor fúañti ar hono manúic nai. Tóile edún manúicore fáñci donor bade yó, edún ziyolot golonor bade yó, edún manúic displace ónor bade yó, tara NUG ye control or mazé rakíyóre, SSA mamalare tara muúmikká lorai gorí zatte yián de asé himmot oddo bahadurir sáte, ze tara fáñci der, tarar family ttu, iín de asé decolla kurbani der, tarare historically, tarar Bormar history r mazé tarare de asé tammaim banai rakíbo. Endilla goríyóre tarare de asé aró sáhos oddo himmot der. Tóile endilla revolution íba kamiyabi óite hono baza sára kamiyabi ói zaibogói, success ói zaibogói. E ze hono decot public support or mazé tákile íba kamiyabi goré. Tóile etolla ehón ebar aiyó Rohingyar mamala. Rohingya hoódde añára Rohingya zetará así, tóile añára Bormar uggúa lungi zumani minority akoliyot uggúa koum. Lamba time dóriyóre Bormar genocide survivor hísabe genocide face gorí, yar bade kisimor kisimor torika loiyóre zulumor cíkar or mazé así de uggúa koum. Tóile añára zulumot táki, añárare military ókkole zulum goijjé, tóile añárar common goal óilde, añárar target óilde military. Tóile Bormar extremist ókkole añárar against or mazé Bormar oinno public ókkolore hóraf buzaileyó, lekin ehónor time ot tara bála buziyóre Rohingya hoódde íba de asé añárar bái en hoiyóre añárare bukot tani lor, añárare favour or mazé lor. Tóile yiánor mazé añárattu tarar loi miliyóre, tarar loiyóre de asé añára miliyóre, tarar loiyóre añára Bormar military against ot fight gorón, yián sára añárar honó rasta nai. Tóile añárattu ehón ducmon beci, military bor ducmon, ar sóñro ducmon Mog. Tóile Mog ítara yó ehón civilized uggúa koum, ítarattú yó átiyar fati loi mozbuti uggúa koum. Tóile íbar loi añárattu fight goitté, military loi fight goitté, añárattu Bormar public ókkolor ar de asé thaimor uore siyasot soledde Bormar halotoré buzíyoré háit goron, yián dase añáráttu oinno oinno koumor do zat loi miliyóre, yián dase añárálla beci bála biyator rasta. Hétolla añáráttu step íba lowa foribó. Kiyólla Bormar mazé zodi ICJ, ICC, Argentinor kes, iíne jastis dibó Rohingyare, tóile iínor dase insáf hoddé íba lamba uggúa proses. Tóile Bormar Min Aung Hlaing ore íte powerot tákibo, ICC ttu zodi warrant nelaileyó taré dórite muckil óibo. Tóile etolla ítare dórite, ítare dóitte Borma koumor sáte añáráttu zorurot. Borma koume, tar koume taré dóri dibó, añára zodi tarár loiyóre miliyóre ham gorí dóile, etolla añáráttu tarár loi miliyóre ham gorí zaa foribó. Tóile añára Bormar arekkán añáráttu dase, añáráttu zodi añára Bormar NUG loi mili dóile, añárar ekkán granted, añárar ekkán kúla hala taráttu añárar dase activist dol leader ókkolore, tarár dase zibá niki boho komiti asé, íbar mazé zaga fon, añárar ekkán bála pozicon don, añárare wongri tana ókkol don. Tóile homse hom añárar Rohingyar 10 óite 12 zon añárar leaderore zaga don, yián añárar dabi, demand. Añárare dase ki buli hoó, wongri tanar bútore añárare zibá niki religious ministry do, ar dase human right ministry, iín dase Rohingyar átot don, ar dase endilla bála poziconor mazé añárare sit don, yiáno taráttu añárar demand tákibo. Yar bade añárare PDF ore, añárar military re dase taráttu support goron, taráttu financial support goron, añárar material support goron, añáráttu yó manpower asé, lekin añára aijjó foijjonto incomplete, añára ready no, accept gorí fari de dur. Tóile añáráttu yiánore thaimor uore, halotor uore, añáráttu dase crisis ore bafiyóre, Bormar halotor analysis gorí bade dase añárar zin niki lana gap ói asé añárar, iínottú añáráttu dase toiyari óiyore, preparation loiyore, añáráttu Bormar oinno oinno lunge zul loi miliyore añáráttu military against ma fight goron zorurot.